Pnawn da, gwesti min y môr, Ifan yn siarad, sef ydych helpu chi? Pnawn da, dwi'n trefnu parti pen-blwydd I aelod hynna'n teulu ni, fy hen daid. Mi fydd o'n 100 oed ym mis Ebrill. 100 oed? Mae angen parti arbennig iawn felly. Oes wir, parti a hanner. Felly dwi'n ffonio I weld ydy'r neuadd fawr ar gael ar ben wythnos Pasg. Iawn, wrth gwrs. Gadewch I mi edrych. Mae priodas yma ar y dydd Sadwrn. Fysa'r dydd Sul neu ddydd Gwener y Groglith yn iawn? Y dydd Gwener sa ore, diolch. Iawn. Pa fath o beth dych chi isio? Te prynhawn neu ginio? Te prynhawn sa ore. Tua 3 o'r gloch? Wrth gwrs. Dych chi'n disgwyl llawer o bobl? Fyddwch chi angen llawer o fyrddau? Byddwn. Gore po fwya. Mae gynno fo 10 o wirion, 25 o orwirion ac 1 gor-gorwyr. Mi fydd na 125 o bobl o leia. Y ddengan flwydd oed, ar hynna'n 100, wrth gwrs. Popeth yn iawn. Mae'r neuadd yn dal 160 o bobl. Gwych. A beth am fynediad I gadeirio olwyn? Mae'r ystafell ar y llawr gwaelod, ydy hi? Mae yna 4 o'r gwesteion yn defnyddio cadeiriau olwyn. Does dim eisiau chi boeni am hynny. Mae'r gwesti'n hollol addas I gadeiriau olwyn. Da ni wedi rhoi rampau wrth bob mynedfa a mae gynnon ni lifft. Mi fyddwn ni isio sgrin fawr hefyd. Da ni isio siarad efo gefaill taid, Wncl Mostyn, sy'n byw yn Melbourne, Awstralia. Mi fasa ni'n hoffi dangos hen fideos a lluniau ar y sgrin hefyd. Sa hynny'n bosib? Basau, wrth gwrs. Cyn I mi anghofio, mae fy nwy gnitheri'n figan, a mae gan un o'r plant lleia alergedd cnau. Os gynnwch chi bwydlenni arbennig? Oes, peidiwch â phoeni. Fe fedrwch chi fwrw golwg ar ein bwydlenni ar ein gwefan. Iawn. Wel, y cam nesaf ydy cael sgwrs efo chi yma yn y gwesti. Gai gymryd eich enw chi? A'ch rhif ffôn? Deborah Lewis, 776 482. Diolch. Hefyd, mi fydd angen talu bleindal cyn gyntaf â phosib I gadw'r neuadd I chi. I logi'r ystafell, te prynhawn I 125 o bobl, sgrin fawr. Mi fydd hynny'n 2,000 o bunna. 2,000? Ia, 2,000. Ydy hynny'n broblem? Nac ydy, wrth gwrs. Dim ond y gore I fy hen daid. Mi alwa I heibio dros y penwythnos.